Arda sen çeneni kapatsan mı artık? Allah. Hemen Allah. Merhaba. Tarihte Osman Bey'in 8 çocuğu vardı. Kitaplarda adı geçenler. Ancak bu dizide gösterilmiyor. Peki gelecek sezonda gösterilecekler mi? Tüm bunları öğrenmek için videoyu sonuna kadar izleyin ve ayrıca kanalımıza abone olun. İzleyiciler kitaplarda Osman Bey'in ailesinden bahsedildiğini duymuş olmalı. Osman Bey'in 8 çocuğu vardı ve henüz buna benzer bir şey gösterilmedi. Ama önümüzdeki sezon Osman'ın ailesinin de gösterileceğini düşünüyorum. Şimdi burada bazı kişiler de şunu soracak. Hangi aile? İzleyiciler sizi hatırlayacaktır. Bir keresinde Malhun Hatun oğlundan bahsetmişti. Adı Pazarlı. Elbette 6. sezonda gösterilecek ve belki başka oğullar da gösterilecek. Peki sen bu konuda ne düşünüyorsun? Görüşünüzü belirtmelisiniz.